When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough. Oke guys, kembali lagi channel gua Rido Gaming. Kali ini kita bakalan main Free Fire Battleground. Intronya dari saya ya. Gak bisa loh. Langsung aja kita main di kelas squad rank. Hai. Oke, ini lama banget. Tunggu ya, aku minta ini. Request. Oke guys, langsung aja kita main di sini. Guys, di sini kita udah di dalam gamenya ya. Langsung aja kita mulai nih. Oke. Aku sambil cas jadi nggak terlalu ngepro nih. Kok sambil cas nggak terlalu ngepro aku. Hai. Itu udah. Kena itu guys. Kena wih, udah kena enemy killerku. Wih, kok noob sih aku. Oke guys, headshot. Ayo, semua udah mati ya kan guys. Udahlah, pakai shotgun apa? Ini aja. Oke guys, ini musuhnya lumayan pro juga ya, tapi nggak apalah, kita yang paling pro daripada musuhnya ya. Gak boleh sombong tahu, nanti mati loh kayak teman aku. Enak deh sih, tekan loh. Angle lumayan kok, sakit banget tuh matanya. Anjir loh, sakit loh guys. Udah lah, nggak apa-apa kok ketekan sih. Kalau pakai cas itu ya beginilah guys, main sambil cas itu ya. Jumpshot lo guys, jumpshot. Hahaha, mati dia, goblok kali. Ayo. Oke, di sini kita pakai HWM. Oke, langsung aja bar. Ya, kena itu. Udah itu mati guys. Oke, di sini teman aku nggak main nih, cuma lihat aku doang. Langsung aja maju bro. Mana guys musuhnya? Lu ngendok di mana itu? Udah headshot itu guys, mampus. Dan kita end aja ya, daripada aku tahu endnya dari mana. Dari sini bos, nggak ada lu dia. Udah emotin guys. Hai.
Kira nggak apa-apa ya kan. Coba kita double AWM. Nih peluru aku buang ini ya. Aku buang sayang. Itu makan tuh peluru ya. Dari tadi minta peluru terus nggak jelas. Coba kita lihat. Mana ini musuhnya? Aku pakai handphone guys, bukan pakai komputer ya. Anjir kok ketekan mulu sih. Itulah aku kalau pakai kalau sambil dicas ya. Aku main sambil dicas, itulah akibatnya. Agak noob itu loh, nggak jelas anjir. Wah itu kayaknya ada yang pakai AWM. Oke, di situ musuhnya. Jadi kita maju. Kaget aku guys, sumpah dah ini. Lagi mau lebaran ini guys, bikin ketupat lah apa sih? Gak tahu aku itu namanya. Oh Bima, apa? Bantuin ini. Kita lihat ini kembarnya. Diam cuy. Anjir. Boro-boro. Langsung aja. Hancurin ini gelar. Oh musuhnya di situ. Udah mati kok. Ini musuh. Mana musuhnya satunya guys? Oh Bima, apa? Oh di belakang. Apa? Oke, kill dengan AWM. Hahaha. Oh Bima, apa? Doya lu guys. Guys, satu lagi ya, ini satu permainan lagi udah gua. Belum mabar kah? Oh jangan, belum keluar jadi. Oke, langsung aja. Ini teman aku minta mabar dengan aku guys. Tadi ada dalam game. Ini. Ya, mutan lagi kau badan. Apa kau? Iya. Mama. Oke guys, langsung aja kita sudah di permainan. Langsung aja kita main cuy. Oke. Bang, ku record nih, nggak apa-apa nggak? Betulan asli nih, nanti lihat aja di YouTubeku, namanya Rido Gaming ya. Jangan lupa subscribe. Nggak bohong aku, ini aku. Mampus kau. Bawel banget nih musuh. Jangan lupa subscribe guys. Musuhnya nok ya. Ini aku baru bikin video, Bang. Baru bikin video. Ini aku challenge AWM aku, Bang. Langsung aja kita maju guys. Oke, di sini
Itu cuma pakai AWM aja. Bacok kali. Mana nih musuhnya? Tumben gak mau maju nih. Nah itu kan kena itu. Musuhnya mana sih, nggak lihat aku guys. Oke, dan ternyata di sana kena satu itu. Ngapain kamu tembak-tembak aku dari tadi? Udah itu mati guys. Ih, pegel aku sama dia. Oke, musuhnya di atas. Headshot itu. Udah boya. Hai. Berarti. Oke guys, kita kill 4 ini ya, double AWM. Coba. Aku noob bang, aku noob. Jangan lupa nonton ya ini nanti YouTube gue, channelnya Rido Gaming-nya. Kalau nggak percaya lihat aja habis ini. Nanti ada abang juga aku masukin di YouTube. Nanti aku masukin di YouTube kau. Ah? Apa? Yang gambarnya itu B2K itu nanti udah lihat aja. Kalau nggak percaya. Kan aku pro AWM nih, aku pakai gambarnya B2K nanti. Lihat aja nanti kau masuk ke YouTube nanti. Tinggal satu ini musuhnya. Ayo. Oke guys, ini mana satunya? Kalau kalian tahu, kalian tulis di bawah kolom komentar ya. AFK itu guys. Tahu aku. Nah itu udah musuhnya. Oke, ternyata factory guys. Langsung aja kita beli global banyak-banyak. Kelihatan tiga bilang semangat dia. Nanti aku masukin kau di YouTube, mau nggak? Biar terkenal gitu loh. Gak percaya lihat aja nanti di YouTube. Nanti ada kamu nanti. Aku masukin. Aduh, kenok itu satu bantu dong. Sorry guys, aku kenok ini. Udah kenok satu tadi. Langsung ini musuhnya pro. Ada yang pakai setnya Budi. Kita dulu guys. Mati kita nanti. Apa? Di revive itu musuhnya. Oh, kena itu satu. Pakai AWM aku ini. Sorry. Udah boya. Langsung aja. Oke guys, jadi ini aja ya video aku guys. Dan habis ini aku masukin ke konten YouTube. Udah guys, langsung aja.
Oke ya, nanti jangan lupa lihat ini habis itu. Kalau nggak percaya lihat di YouTube. Anjing.